Pernah nggak sih punya teman yang niatnya heboh tapi ujung-ujungnya malah song? Nah, itu dia Chico. Pemuda yang selalu ngajak hal seru tapi ujungnya bikin ngakak sendiri. Suatu pagi, dia semangat banget ngajak mancing ke danau. Bawa joran baru, umpan udang hidup. Katanya, hari ini kita pasti dapat banyak ikan. Tapi pas nyampe, baru duduk 5 menit. Dia udah rebahan di tikar, tidur pulas ditemani suara jangkrik. Besoknya, dia ngajak. Ngopi sore biar katanya, ngobrol. Santai sambil ngerileksin otak. Tapi lagi-lagi, baru 2 teguk kopi. Matanya merem, kepalanya miring. Ngorok kecil keluar. Aku sama teman-teman cuma bisa ngakak sambil bilang, Chico, niatnya nongkrong. Tapi endingnya ngorok. Kadang kita mikir, Chico itu kurang tidur. Atau emang bakatnya tidur di semua momen seru? Tapi ya, justru itu yang bikin dia kocak, niatnya rame. Ujungnya jadi bahan tawa semua orang.